сары жасыл қызыл круг түстін ұртатамыз қап қара кетті тамсақ. Рахмет. Бұл не ағайлар, настроение жоқ қо. Шымбайдың шапалағы қандай болады ағайлар? Бір қол шапалағы ұрайық қане. Рахмет. Рахмет. Чит-чит ұйқылап отырмыз ағайлар. Чит-чит ұйқылап отырмыз. Бүгін Жангелдінің өмірінде бір мәлет, бір мәрт. Ассаламу алейкум аға. Ассаламу алейкум аға. Я? Ех, мен тама-таманға аға. Не қызмет еді? Ансамбль ма? Мына тұрға барасыз дүгес аға. Настроениені көтерейік, бүгінгі тойды позитив көтерейік. Шымбайдың шапалағы қандай әзізді? Рахмет ағайлар, болады, ебіліп, болады. Аспанымыз ашық, еліміз тыныш, әлбетте бұндай барабан елге, бұндай барабан тұрмыз қанатлар, ұсындай тойлар, жақсы күлдер жарасқан. Ассалаум алейкум, ассалаум алейкум әзіз меймалар, ассалаум алейкум әзіз қонақлар. Бүгін міне дүнияның байтақты Шымбай қаласында үлкен жаңалық, үлкен той. Яғни ұсындай пайыздар ресторанға жиналуымызға мақсат. Бүгін міне Есберген ағамыз қатардағы ұлыларын үйлендіріп, ел халыққа дастырған жайып, гүмбірлетіп той беріп жатыр. Тойлар оң болсын! Вот она. Олай болса бүгінгі жастар тойына бастау үшін жастарымыздың өздері кіріп жатыр. Жангелді хамды аронан күтіп аламыз қане. Шапало! Қане қыз жігітлер тойды бастайық. Мейманларды бірге күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Қанада көз алғызлар бар екен, өз алықта бір-бірінен бай екен. Қойқанада көз алғызлар бар болса, қойқанамыз күлленеді қардайым. Қойқанада көз алғызлар бар болса, күлленеді тойқанамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтты болсын тойларыңыз ей достар. Рахмет. Екі жастың бақыт рахмет. Орларынан тұрып шапалақ ұрғалар ертен азанда байып кетсін шағайлар. Бүгінгі тойды позитив көтереміз қана. Бір, екі. Той, той, той бүгін. Елімізде той бүгін. Тойға келген халайық. Рахмет, рахмет. Өз орларымызға отырбасақ болады, рахмет. Ортамызға бір қатар жасылген ағаларымыз бар, бір қатар жасылген аналарымыз бар. Бүгінгі тойымызды ашып берген ортамызға бір қатар жасылген ағаларымыз бар екен. Мағрамат ортамызға Мұратбай ағамыз, әмде арыс ағаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Әмде бүгін міне келініміз, әмде күйеу баланың ата-аналары, яғни Есберген ағамыз Гүлшат ананы жанымызды ортамызға мұрат етеміз. Әмде келініміз Рананың ата-анасы Тәңірберген ағамыз, базда да анажаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Жасларымыздың мұрындығы қасы, мұрындығы апасы, аны бар Маликаларды ортамызға мұрат етеміз ағайлар. Рахмет. Есенғали аға? Ау? Яқ, білемен қо, тойдың иелерінен шақырайын шеш ортаға, дұрыс емес пе? Тойдың иелері ма? Жұма мұрат ағамыз келді ма? Яқ, білемен ғо. Мен жасыл күлдерден айтып атырман да, нежерді жасыл күлдерден. Женгілі ағамыз бар ма? Келеміз ортамызға ғанай. Төребай ағамызды келеміз ғанай ортамызға. Мені үзілеп келіп бедің, Шымбайдан, Шымбайдан. Солу екен жүз көзленің, күн айдан, күн айдан. Егер маған бір өмірлік, яр болсаң, яр болсаң. Екеуімізге жай салыман Дубайдан, ай. Мені
izlep kelip bedin Şımbaydan, şımbaydan Sonu yeken şüz gözlerin Kün aydan, kün aydan Yeger mağa bir ömürlük yer bulsa Rahmet, marhamat tilek nöbetti baslaymış asıl gün ağamız gelip otur Jumagali ağamızga beremiz marhamat ol kızlarga jaksı tileğiniz Artyom ağa berik ba birinci marhamat Artyom ağa ol kızlarga jaksı tileğiniz Aa jaksı mineki Aa jaksı mineki jemaat Şımbayçılar Mimla karılpak boyunca toyuna gelip otursuzlar Aa mına beri batırgan toyunuz toyga ulaşsın Kosu batırgan iki jas baktıl bolsun Şanırağı büyük bolsun, keregesi keng bolsun Bosağası bir kiregesi keng bol, şağırağı büyük bolsun. Son men birge ekeuinde bakıt, jumıstarında tabıs, kelecekte öbürlü şübürlü bol, jak semiye bol ketsin. Al endi inşek. Marhamat ağa, ol kızlarga jaksı tilegimiz. Arslan ağa kelemiz ortamızga. Ondan bir ekeuinde marhamat, ol kızlarga jaksı tilegimiz ağa. Hadi bizim jiyen Жаңғайдың тойында отырған екенбіз. Әмеңіздің үйде осындай тойларда отыра берейік. Екі жасқа бақыт тілейміз. Рахмет аға. Айтқан тілектеріңіз алла тергенде қабыл болсын. Марғамат кейінгі тілек нәубетті Арс ағамызға берместен. Марғамат Арс аға ұл қыздарға жақсы тілеңіз. Ассаламу алейкум. Бүгін тойға келген қауым. Қосылып атқан балаларымыз бақытты болсын, үлкен семья болсын, тойға келген ағайындардың бәріне де жақсы ниет болып, тойларда қатынаса бергеніміз. Бақытты болсын. Рахмет аға. Жездесі Төребай ағамыз дей ма? Марғамат, ол қыздарға жақсы тілеңіз. Ассалауму алейкум, құрметті мехмандар, қонақтар. Мына тақырыптан деген келіп отырсыздар. Хәмесе қадем үшін, нұр үшін. Көрсек, жақсы ниетте той тамашада сөйтіп көрсе бересің құдай мына жастамыз бақытты болып өздерінің өніп өсіп қосылғанмен қоса қалсын рахмет бір қол шапалақ ұрып отырайық ағайындар ассалауму алейкум тойға келген қалайық Базалар оң болсын Еліміз аман болсын Баламыз аман болсын Тойлар тойға ұласып Шапалақ болып тұрсын Әй, рахмет! Рахмет, рахмет! Жасыл үкен апаларымыз кеп тұр Оразгүл апа келеміз ортамызға Оразгүл апа келейік міне. Енінде бар ақ жаулығы елі де бекемден саулығы бұндан былай көбейе берсін ақылығы деп жаулығы деп жасыл үлкен ана жанымызға береміз. Марғамат ұл қыздарға жақсы тілеңіз. Ассаламу алейкум кеше қатынасшылары. Міне бүгін біз Гүлшат бекетшім өйесен күйеу баламның келін тойларына келіп отырған екенбіз құдайым. Екі жас бақытлы болсын. Өздерінен көбейсін. Гүжімдей саялы, жүзімдей мейвелі болсын. Hem vakit derezeleri teyin, yazı yemişli olsun, baktlı olsun iki yaş. Hizmetleri büyürsün bir keşlerime, küyüp olama. Dutarçalar bir peri, sihir ya... Apam, yeni oyna batıran da kosu tuşup sağlam. Maladis apa, toylar on bolsun apa. On bolsun. Şimdi de Orazal apamız kim degen? Оразгүл апамыз бар екен, келеміз ғана ортамызға. Жасыл үлкен апамыз бар екен, Оразгүл апамызды ортамызға бар екен. Рахмет, апа. Рахмет. Ай, абайла, абайла. Имам бар ма бір, оқытшы беретін дейді ұжа. Келеміз анажан. Келейік анажанлар. Келеміз. Ауа, перде шапа келеміз. Келеміз қане. Келеміз, анажан. Манаға танышан, ол қызларға жақсы тілегіңіз. Бүгінгі Оразғалы ағамыздың баласы
Құдайым кең түсіріп жатыр екен, екі жақ теңдей бақытты болғай. Құрып жатқан шаңырақлары кең болсын, отағасы берік болсын, керегесі кең болсын, етегінен жансын, бақытты болсын, екі жаққа қызмет жарасын. Бүгін құдалар келіп жатыр екен, құдалардың қадемдеріне нұр жаусын, бақытты болсын Құдайым. Бақыттан басқа не бар? Құдайым болсын Құдайым. Міне бүгін Есен менің Күлшат баласын халықты жинап той беріп жатқан екен. Тойы тойға ұласын, жасыламыз бақытты болсын. Өздерінен өніп өсіп, жүзлері жарқын болсын. Екі жаққа адал қызметті бұйырсын ата-анасының алдында. Құдайым жүзімдей миуалы, күжімдей саялы үлкен шаңырақ болсын. Осы айтқаларым Алла дәрғайында қабыл болсын. Рахмет, анажан, рахмет. Айтқан тілектерің Алла дәрғайында қабыл болсын. Мархамат, кейінгі тілек нәубетті жастарымыздың әкелеріне бермекшімін. Әкем менің асқар тауым жілік майын жегізген, айнан-айын әкемнен құрбан мен тең жүргізген деген. Жастарымыздың әкелері бір қадем алдыға атсақ келеміз қане. Жастарымыздың әкелері, мархамат, микрофонды сізге менің ол қыздарға жақсы тілегін саған. Ассаламу алейкум, ағайлар. Тойлар оң болсын. Екі жас бақытлы болсын. Құда-құдағай болып жатырмыз, мың жылдық болсын. Қалған жағында әм уақыт сондай жақсы ниет тойда қатынаса білейік. Оң болсын тойларыңыз. Құдайым, не қылдаймыз? Екі жас бақытты болсын. Құдайым, өмірлі шүбірлі болсын. Құдайым, әм уақыт сұ. Несебесі мен жүрсін балдарым. Әм уақыт сұ. Көз тимей Алла Тағала бір несебесін мол қылсын. Ойнап күліп жүре берсін сондай. Балалары көп болсын. Мың алғыс әке баққаның үшін, еңбек пен нанды тапқаның үшін. Әй, рахмет әкешелерімізге рахмет. Кейінгі тілек нәубетті бермесен алдын дүнияның гүлдері, яғни аналарымызға бермекшімін. Келеміз ғой, жасларымыздың аналары бір қадам. О, ашпаларына беремін. Сен мей олады рахмендір жемісің, бойларыңды көрсен бітер кемісің, әрбір алған ғанеметлі дем үшін сізге мәңгі мінеттарымыз анажан деген. Анажаларымыз алдымызда маң болсын, мархамат ол қызларға жақсы тілегіңіз. Ассаламу алейкум, құрметлі меймандар, әмде мұны жасларға тілекші болып кеп тұрған көплеген жаслар. Бәршеңізге рахмет. Міне бүгін баламыз Жантай менен қызымыз Рано-ның бақыт тойы өздеріне құтлы болсын. Өміріңіз еш уақытта шайпалмасын. Бәрқұлы хамеше жүзіңіз жарық болсын. Елдің бір аузында жүретұғын де семьяның бірі болғайсызлар. Хаме уақытта тек күліп ойнап жүре берін. Ата-аналарыңыздың алдында аман болын. Рахмет. Ассаламу алейкум, бүгінгі келген қонақтарымыз, құда-құдағайлар, ағайлар. Балаларымыздың бақыты бүтін болсын, несібесі мол болсын, үбірлі-шүбірлі болсын. Бір өмір екі жаққа да қызметтері бұйыра берсін. Балаларым бақытлы болын, үбірлі-шүбірлі болып жүрің. Рахмет, анажан, рахмет. Шапала қайда ағайлар? Отана! Рахмет. Мархамат, келеміз ашпа, апаларымыз келейік ортаға енді. Тілек нөбетті апаларымыздан басасақ, келеміз ғане. Құда-құдағайлар, ашпаларымыз, үлкен апаларымыз келеміз ортамызға ғане. Мархамат, бір шеттен тілек нөбетті басайман үлкен жасылген апамыздан. Мархамат, ол қызларға жас тілегіңіз. Міне бүгін Есенғали, міне Гүлшат баласын үйлендіріп, той жасап отырған екен халыққа. Құдайым тоңлары оң болсын, жасларымыз бақытты болсын, өздеріне өніп өссін. Құдай ата-анасына мейірімді болсын, мына келіп отырған жақсы ниетке, әм менің шаңырағымда осындай жақсы ниеттер болсын. Құдайымда Есен менен Гүлшат інімнің балалары үйленіп жатыр, Жантай менен Рано бақытты болсын, құдайым қожалығы бекем болсын, үбірлі шүбірлі болсын, сол ағаларымыздың алдында аман жүрсін. Ассаламу алейкум, құрметті дәурадашлар. Мен бүгін
сіңліміз Гүлшатның әмесенің үнде кәтті той тәнтіні болы әткен екен. Әне шу бүгінгі тойларымдан чын үректен сәмімі тәбіріклеймен. Хәмеше шуханаданға яқшы күлірі келеш. Енді көл құрайым 5 тойларында да келіп отырша әмеге нәсіп етсін. Бақтылы болсын яшларымыз, бақтына біз әм қуанч болып, шерік болып еріш, нәсіп етсін. Гүлшатның әмесенді шу келімінен тәбіріклеймен. Шу 2 яшымыз бақтылы болсын. Яқ, беремен қо. Анажан қайдан келдіңіз? Маңғыттан келдік бізі, Амудериядан. Амудериядан, вот ана. Опа! Опа! Амудария! Стоп! Рахмет. Амудериядан келді десе, оны біреткен болады. Оны біреткен. Марғамат кейінгі тәуетті ашпаларына береміз. Келеміз ғана. Вот міне. Марғамат, ол қызларға жақсы тілеңіз. Құлшат сүңілім, күйе бала есен бүгін қуаншылы күн екен. Тойлар құтлы болсын. Жан келді балам, келім менен бақытлы бол. Ата анаң алдында халал қызмет ет. Еліңнің елеулі, халқыңа қалаулы жігіт бол. Тойлар тойға ұлашсын. Әмеше тойда көрісіп нәсіп етсін. Мен айтайыншы, тоқтай тұршыш. Ал бүгін құрметті қонайық халқым. Міне бүгінгі менің қайным менен Гүлшаттың тойының, балдарының неке тойына келіп отыр екенбіз. Екі жас бақытты болсын, үбірлі шүбірлі болсын, еліне елеулі, халқына қалаулы бір ең биік азамат болсын. Солардың жақсы күндерінің куәсі болайық. Бүгінгі міне тойларға келіп отырған халқым, сіздердің үйлеріңізде жақсы күніңіз көп болсын, жақсы күніңіз көп болсын. Солардың біздер куәсі болайық. Мінеке біздер жеңгелері атынан қамар қаяқтасын. Солар әлі атынан. Мінеке бақытты болыңдар, үбірлі шүбірлі болыңдар. Керегелерің кең болсын, терезелерің тең болсын, шаңырақтарың биік болсын. Ең үлгілі шаңырақтардың биіктері болсын. Кімнің шаңырағы десең, пәленшемен, біздің қайнымызбенен Гүлшаттың шаңырағының балдары келіндер деген атқа лайықты болыңдар жанымдары. Солардың куәсі болайық. Аумин періштелерім, аумин десін. Марғамат, жасылген ағаларымыз, анажаларымыз, әкежаларымыз айтқан тілеклері Алла дәргенде қалып болсан, олай болса ұл қызларымыздың қасына барып, бүгінгі бақытлы күніменен құтылдап қойсаңыз болады. Маэстро, музыка ағайлар. Махаббаттың құдірет күші әлдейді, екі жақтың табыстырған жүрегін. Жастық жауын арсымдар манағы дейін, бақыт сыйлап осын нүкті гүлдерін. Қойыстыңдер тәтті күнде, тәтті күнде. Ташыбайлар шат күлімде, шат күлімде. Ән салайық, би билейік, би билейік. Жарықтасын шаттығынде, шаттығынде. Hoş gelipsiz ağalar, toyumuza babalar, hoş gelipsiz ağalar. Gel-
шарапат, мынау міне шарапат. Бұлар менің достарым, сау жүріңлер саламат. Ауыл жақты аралап, сөздер айтсам шамалап, еркек біз ғой бұл сөздерім аманат. Хей, мынау міне парақат, мынау міне шарапат. Бұлар менің достарым, сау жүріңлер саламат. Ауыл жақты аралап, сөздер айтсам шамалап, еркек біз ғой барлық сөзім аманат. Аманат. Кегейлім мен шымбай, қосық айтсам тымбай. Мойнақ пенен қоңырат, қызлардым зыңдай. Нөкіс пенен қожені, ат мінгізіп жібере. Туған жерім тақия тастан еледі. Хей, қар өзік пен шымбай. Марқамада ашпа жеңгелер алтын сақиналарды тапсырып атырғаны. Опа! Отаны! Рахмет. Марқамат, еселі сүретке түсіп қоямыз, келеміз қана. Ашпа жеңгелері, ілтімас сіздерден. Тездетейік, ресторанымыздың уақыты шекіленген. Гранд Халл ресторанда, Гранд Халл ресторанда қызметтегі жүрген жігітлер. Ілтімас, тортларды ап келейік ортаға. Марқамат, келін. Міне, кокниян директорына береміз, пішақты. Аламыз қана, от, ек кокниян директор, от, ана. Үстінен ұстайымыз, марқамат торт кесеміз. Білесің бе, сені дейді бұл жүрек, білесің бе. Іздесімде, жүрекке тек сен керек, іздесімде. Марқамат, бір-бірімізге торт жегіз қоямыз, өміріңіз ұсындай, торттай мазалы болсын, ниетте. Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсен, қазірге жол менен жүрмесен, мені де мүрдем сен сүйбесен. Жаным ау сен, Марқамат, қолымыздағын берсек болады, о, таны. Тойла оң болсын. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым тұрсыз. Жолғынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Уанайық бүгін тек көңілді мұң күйресін. Қыз жігітке күлім деп, жігіт қызды сүйресін. Көңіліңді байқайық, әнді шырқап айтайын. Бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама. Гафуржан Садиқтың анасы Зиба анамыздың құрметіне тойлар болсын. Әй, ұшамыз. Сұлу қыздар қайдасың, жүрексіні аңсадай. Алтын жақұт тағайын, қолдарыңа қаншамай. Әй, ұш. Өзіңіз мен десе, қарап тұрмай ендіше. Бейлеңіздер шаршамай, бейлеңіздер шаршамай. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай. Көңілдерің жайнасын, шаттанайық бәріміз, шаттанайық бәріміз. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай. Жолқынып бір бейлейік, шаң шығарып ортадай.
шырға байдайын, бәрі тұрып бейлесін, бәрі тұрып бейлесін. Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талсадай, жолқынып бір бейлейіп, шаң шығарып ортадай. Тойханамыздың сыйлы меймандары, ұсы шаңырақтың күйеу балалары, Пердебай ағамыз тойыңызбен құттықтайды. Бәрше күйеу балаларының құрметіне, болсатын бәрше тәрбиеші апаларымыздың құрметіне. Сұраулар бойынша 16-шы бақша коллектив бақты жасарымызды тойларымен құттықтайды. Тойлар оң болсын. Шымай нөкіс бәндіргісінде автобустан түсті сұлу қыз, басқа жаным жүрісліре де байлап алды өзіне жіпсіз. Шымбай нөкіз бәндіргісінде автобустан түсті сұлу қыз, басқа жаным жүрісліре де байлап алды өзіне жіпсіз. Мені ізлеп келіп бедің Шымбайдан, Шымбайдан. Сұлу екен жүз көзлерің күн айдан, күн айдан. Егер маған бір өмірлік Есеке ағамыздың жеңгесі жақсылық тойыңызбен құттықтайды. Есекең бәрше қоңсылары тойыңызбен құттықтайды. Ауылдағы достарыңа мақтана бер, жеңгейлерге құлақ қағыз қып қоя бер. Нөкіз бұлай тұрсын Дубайға кеттім бе деп олардың ішлеріне от қоя бер. Ауылдағы достарыңа мақтана бер, жеңгейлерге құлақ қағыз қып қоя бер. Нөкіз бұлай тұрсын Дубайға кеттім бе деп олардың ішлеріне от қоя бер. Мені ізлеп келіп бедің Шымбайдан, Шымбайдан. Сұлу екен жүз көзлерің күн айдан, күн айдан. Егер маған бір өмірлік яр болсаң, яр болсаң, екеумізге жай саламан Дубайдан. Мені ізлеп келіп бедің Шымбайдан, Шымбайдан. Сұлу екен жүз көзлерің күн айдан, күн айдан. Егер маған бір өмірлік яр болсаң, яр болсаң, екеумізге жай саламан Дубайдан. Он алтыншы бақша коллектив тәрбиеші апалар тойыңызбен құттықтайды. Ей, ешамыз! Тойлар, тойлар қаласын, жастар бақытты болсын. Әзіздер сұраулар, қосықлар сұраулар бойынша кетіп атыр әзіздер. Үзбездікте. Бір достым бар, естетеді балалықты. Бір достым бар, үйретеді даналықты. Көріскенде өткен күннен сөз айтамыз. Сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Алыслардан кел алмай жүр. Бір достым бар, елге сәлем бер алмай жүр. Әрбір үнсір үнсан туған жерін сағынады. Туысқаннан бір хабарын ала алмай жүр. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Тарса дағы бұл тағдырдың зіл шанасы. Инсан білес өмірінің өлшемесі. Дүния, дүния дейіп тұнбай жүгіреді.
ұмытады кейде атаған анасын. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Хей, достым, достым, сағындырды, сағындырды балалықты. Wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Every single line on time you admire stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real one. Қанамыздың құтлы меймандары, Есен ағамыздың інісі Таңбай ағамыздың үрметіне, һәм де Жангелдінің қарындасы Ситора қарындасымыз тойыңызбен құттықтаймыз сіздерді. Тойлар тойлар болсын, жасар бақытты болсын. Ассаламу алейкум әзіз достар. Қазіргі қосығымыз жер жүзіндегі барша күндер атты қыздарымызға арналады. Құрметпенен Ажниас. Жаным деп күлдірем, күндей саған барам. Сенден хабарым жоқ қой, салам менен салам. Мені сен алдама, барам десем барам. Сүйдім сені күлнарым. Ауылыңа барып күнде қайтаман, табалмадым неге сені жойтаман. Енді саған қандай қосып айтаман, айтаман. Есен ағамыздың інісі Таңбай ағамыз тойыңызбен құттықтайды Бозатаулы меймандарымыз. Сұлу болып кеткен ауыл менен қалам, қосықлар айтады қара қалпақ балаң. Гүлленіп тұр міне, гүлленіп тұр далаң, келмедің сен гүлнарым. Сұлу болып кеткен ауыл менен қалам, қосықлар айтады қара қалпақ балаң. Ausmas muhabbat ji
жетер мухаба. Сені іздеп ауылдан ұлатымай ай, жүрегім ау мен сені ұнатымай ай. Қалсылмасын мухабат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Жетелеген арманға қоса барамыз. Аққан дария аса, сұлу қия баса, таусылмасын мұхаббат, жетер мұхаббат. Сені іздеп ауылдан ұлаттымай ай, жүрегім ау мен сені ұнаттымай ай. Таусылмасын мұхаббат, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Сені іздеп ауылдан ұлаттымай ай, жүрегім ау мен сені ұнаттымай ай. Таусылмасын мұхаббат, айтайын да айтайын, өзім қолдан ұшырдым, өзім алып қайтайын. Тойханамыздың сыйлы меймандары Жангелдінің жорасы Абай тойыңызбен құттықтайды. Жангелдінің бәрше жора жолдастары, құрбы құрдастарының құрметіне. Жасар баб зарубежный қосыларыңызнан өтеміз. Жангелдінің жорасы Абай тойыңызбен құттықтайды. Жангелдінің бәрше жора жолдастарының құрметіне. Жангелдінің жорасы Абай тойыңызбен құттықтайды. Жангелдінің бәрше жора жолдастарының құрметіне. Сильно держки, даже если я мама бейс, слышал скачки не ложь. Чина братан, автор легендарной песни, говорил он как-то, что однажды хайпа не ложь. Чина братан, лоу, чина братан, вау. Чина братан, лоу, чина братан, лоу, вау. Алло, пихат, любой проблема, тау. Сон, там тебе не хозга. Танцы, искусственность, братишка, сара. Тарки не сын, уверен, на жире мы весим. Песня сай, аснота. Меньше ритм, жире айси. Писи, все жагам, он спаси. Сын, да, братишка, мем. Это моя фишка в полу мере. Чина братан шапанье, круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина братан Чингисхан. Синдергана, Тандырылмаган, Тарыңыздан. Синдергана, Тандырылмаган, Тарыңыздан. Синдергана, Тандырылмаган, Тарыңыздан. Синдергана, Тандырылмаган, Тарыңыздан. Есен ағамыздың жасылген ағасы Қалбай ағамыздың үрметіне, әм Есен ағамыздың бәрше туған туысқанларының үрметіне ұшамыз қане мархымат. Есен ағамыздың бәрше
Туған туысқаларының құрметіне, Қалбай ағамыздың құрметіне. Ахей, ошамыз! Есен ағамыздың ағасы Қалбай ағамыздың құрметіне. Туған туысқалары тойыңызбен құттықтайды. Сол кеште тойда. Ахей, ош! Жерім бірден анамая. Жүрмейді екен жүрекке айла. Құда шағыз маладая. Ортаға қарай Қолдашаға құшақ жая Әй қарында сесімін қалай Қара Қая Есімін балға дейша емес Балқия Құбаша билейік шекен бір партия Бақытты болуына мен гарантия Балқия Қияғы серінің балдай Махабатқа жүрегім ас Бара жатыр теңеуім қалмай Алма мойын қиылған қас Сені сүйсе балға дейшаны Сені сүйдім балқия жан Сыйға тақтым мән падишаны Танцуй Есімнің балға дейша емес балқия Құпаша билейік шекел бір партия Бақытты болуына мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балға дейша емес балқия Құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия Есімнің балға дейша емес Балқия, құдаша билейікші кел бір партия Бақытты болуыңа мен гарантия Балқия, балқия Тойханамыздың құтлы меймандары Жангелдінің бәрше ағаларының құрметіне, Хассап ағаларымыздың құрметіне балконнан тойыңызбен құттықтап жатырсыздар. Хассап ағаларымыздың құрметіне. Ахей, ошамыз. Жангелдінің бәрше ағалары ошамыз. Сені туған анадан көздеріңнен ақ құмай қараған сары қызыл жасыл көйлегініңде әлемнің сұлуы Шырағыңды шақ-шақ, ярым басыма Ойнап тұрғаныңды көріп, айран қалып ман Ойна-ойна, нүгарым ойна Қаладан Ауылда да таң атады күн шығар Айырмасын қара қалпақ балаңдан Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ Тойханамыздың сейлі мемалары қаса бағаларымыздың құрметіне Жангелдінің бәрші ағалары тойыңызбен құтлайды Ахай, ошамыз Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ, ярым басыма Ойнап тұрғаныңды көріп, айран қалып ман Ойна-ойна, нүгарым ойна Құрғаныңды көріп, айран қалып қан Ойна, ойна, нүгарым ойна Қызғалдақты тақ-тақ қара шашыңа Шырағыңды шақ-шақ ярым басыма Ойна, құрғаныңды көріп, айран қалып қан Ойна, ойна, нүгарым ойна
тойханамыздың тойлар тойлар қаласы жасай бақытлы болсын. Класслас жорасы қалбай тойыңызбен құлайды. Туран құландыр зелі оқшаттың мы жайрана. Ашықлар құбайланған жолықтың сен қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Ашықлар көп айланған, еліқтің сән қайлардан. Қарай қойсаң таярман, қарамасаң байранман. Күрдім қалдым қайранау, мәккәр жаннан айара. Туран құланды зелі, шабысқан сен жайрана. Гөрдіңе қалдың қайрана, мәкірім жаннана айара. Қиял жіпсіз байланған, хайран, хайран, хайраным, шүлде жүзген жиранам. Тоғыз құштай тауланған, хайалым епсіз байланған, хайран, хайран, хайраным, ашықсаннай хайара. Күрдім қалдым хайранау, мәккәр жаннан айара. Туран құланды зелі, шабысқан сен жайрана. Гөрдіңе қалдың хайрана. Кірім жаннана айара, туран елінің шоқ қызы, оқшаттың мы жайрана. Күрдім қалдым хайрана, мәккәр жаннан айара. Гөрдіңе қалдың хайрана, мәкірім жаннана айара. Туран елінің шоқ қызы, оқшаттың мы жайрана. Тойханамыздың үрметіне ұшамыз. Открывай двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Мужиком станет отец. Кто такой ути-пути? А, ты что ли болец? Ладно, тогда мы не будем. Вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаха. Пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаха. Пахну как айдаха. Мама, я сказал, что ты не умеешь.
Рахмет, рахмет. Енді не қылайын, шампанский әкелмеді ғо. Менде емес шығар, айып енді. Менде емес шығар. Рахмет, меймандар, өз орларымызға отырып аламыз қане. Рахмет. Мархамат ортамызға жасыларымыздың аналарын ортамызға марат етеміз. Яғни, міне жасыларымыздың аналары Гүлшат ана жанымызды, келініміздің анасы Палзада ана жанымызды ортамызға марат етеміз. Әмде бүгін жасыларымыздың мұрындық апасы Малика Ашпамызды ортамызға марат етеміз. Келеміз қарай. Ана жан алдымызда аман болға істеген тілектеміз. Тәк ұлыңызды. Нешінші жыл қайсы санеде дүниеге алып келдіңіз? Қайсы сағатта? Келеміз. 2000 жыл 9-шы январ. Феврал ма, январ ма? Январ. Сағат нешеде? Азанда 8-де. Азанғы сағат 7-де. Молодец, аналарымыздың яғни бейт. Ана жан, сіз не? 2004 жыл 24-ші июл азанғы сағат 7-де. Мынадан көшіріп айтып атсыз ғой. Азанша. Екеуіңізсің 7-де. Нешінші жыл дедім, иә? 8 ғой мен. 8 ба? Өйтіп айтпаңыз керек аз. Мынауым 8 дейді аз. 8 деп кебем мен дейді. Рахмет ана жалар, алдымызда аман болғайсыз. Бүгін міне ұл-қызларды ұсында дүниеге келген сыпатында міндеттаршылық сауға саламлары бар екен. Марқамат ана жаларымызға сауға сәлемлерімізді тапсырамыз ағайлар. Аязлатпай сені дауыл самалға Бір қарап қой енді анаң таманға Әлпешлемес ешкім сені анаңдай Әлпешлемес ешкім сені анаңдай Аш қалса да өзі жеме жегізді Мехір менің аппақ сүтін емізді Тілің шыққан кезде ана дегізді Әлпешлемес ешкім сені анаңдай Әлпешлемес ешкім сені анаңдай Бақтымызға аман болсын мехрибаным анам бар Ана мехрім мәсілі бұлақ ақыл көйім данам бар Кәмет оның аяқасы иманы пәк кабам бар Менің үшін әзіз ұрсаң алтын тажым анам бар Және тоның аяқасы иманы пәк кәбам бар Менің үшін әзіз ұрсаң алтын тажым анам бар Ойлап күлсін жайнап жүрсін қадырданым анам бар Өмір жасы жүзге толсын алтын тажым анам бар Ойлап күлсін жайнап жүрсін қадырданым анам бар Өмір жасы жүзге толсын алтын тажым анам бар Бауырыңа басып мені әлпештеген адам бар Бұл болмаса менің үшін болар мұна дүния тар Бір нәрсеге нала беге Рахмет, ана жалар алдымызда аман болғайсыз Дүния тұрғанша тұрғайсыз ана жалар рахмет Вот әне Рахмет Рахмет, өз орларымызға барып отырсақ болады бүгінгі позитивті. Қайта берсін бі? Яқшы дейді осы разды. Яқшы, әзілдесіп отырған. Тәк тұрамыз. Енді ортамызда Викторина өткереміз. Бүгінгі күйеу баланың жоралары қыздыр батырма, яғни келін тәреп қыздыр батырма. Бүгін батыл болады ағайлар. Келістік қо. Тәк бүгін мені сенің тойың, мен жорап ортада баспен айланаман, аунап ойнайман деген жоралардан кім бар? Қалбай. Қалбай кім болады? Кластасы. Кластасы Қалбай ортамызға мұрат етеміз. Стоп. Ойнама сен өйтіп. Қалбайдың ұсыйтып ойнайтығын білесен бе? Білемем. Қой деп айтпайсан бадым сонда бұған. Бұл бұаққа сен үйренетін уақыт болды ғой. Тәк, келін сіз беттен кім бар? Рам. Кім? Рамуза. Рамуза, кластасы ба? Достым. Достысы Рамуза, маэстро музыка. Ай-ай-ай, девушки, танцуйте давай, девушки. Синамай, синамай, девушки, кайф, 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 ай, души. Кайфовай, хочу, ай-бай. Санса,
Рахмет. Сәлем бердік қалыс ба. Бұлай ойнаймыз ғой негізі, а? Ойнаймыз. Бүгінгі сіздерді сеніп шақырып атыр. Так, келеміз. Келеміз. Мен бастан 20 секунд уақыт. Қандай қосық? Болады. Бола береді. Болды, келістік. Так, сізге қандай қосық? Бола береді. Кеттік 20 секундта. Келістік қой. Маэстро музыка, кеттік қой. Карим Дитуал. Открывает двери без ключа. Налетели как саранча. Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Мужиком должен стать мальчик. Стоп! Стоп, рахмет. Пока яхс, трой верен. Пока трой верен. Так, сене кім бар? Қызлардан ба? Яғо, балалардан да бүгін. Қызлардан ба деп. Кім кебеді қыздардан? Айтпаймын. Айтпайсам ба. Кім бар? Асад. Кім ол? Жоралар. Жорасы Асад ортаға келеді қане. Алғыстар қайда! Стоп. Қайсысы Асад? Бұл ма? Бір үштің Асад ба? Біздің әм жора бар Асад деген. Кеттік қане. Ән жерде ойнап, ойынменен, яқшы ма? Бүгінгі тойды көрейік қандайығы ойнайтының бұрын. Кеттік қане, маэстро музыка, басын! Сұп, жораң тойында нүйістім шығарып бері аласаң? Айтқан сумасы. Айтқан сумасы. 1 миллион десе, 1 миллион шығармайды жасаң. Енді кеуілді неші сом шығады? 550 мың сом беріп қойпан. Беріп қойсаң ба? Ол спискі шығарым ол жүрді ол. Я қалтадан қазір играға неші сом шығады? Неші сом шығу керек? 100 мың. Е, мен бәрін беріп қойпа. Мұна спискіге жазылды ма деймен, я? Спискіге жазылды ма деймен. Рахмет. Так, сіз беттен кім? Наргиз. Наргиз, кім ол? Класс-лас. Класс-ласы Наргиз қане. Ой, осыра! Наргиз. Рахмет. Олай, негіз ойнай ма бүгінгі тойда? Ойнап жүргілді, ойнаймыз ба? Ойнамайыз ба? Ойнамайыз ба? Ойнаймыз ба? Ойнаймын. Ойнайыз, келеміз қане. Асадбек. Асадбек, келеміз ортамызға. Келеміз. 3 секунд уақыт енді. Баста кім қимылдаса сыразы. Кім жақсы ойнайтын? Келістік қо. Қандай қосық? Парғы жоқ. Парғы жоқ. Кеттік, мая сұра музыка. Стоп, рахмет. Астен, Асад. Ана шалбардая главный. Шалбардая. Так, Асадтың класстастары қайда отырды? Асадтың жоралары яқшы. Асадтың жоралары. Келеміз ғана. Вот, Асадтың жоралары. Бүгін Асадтың жоралары. Кім бар? Вот, міне, қара, легендарный джентра. Так, Асадтың жан жорасы. Тойға неше сом шығып береміз? Неше сом шығады? Неше сом? Айт өзің. Кім шығарды, ең патологын айтты? Ең патологы еле шыққан жоқ, патологын шығар қалесең. О, қайттым дегені қол мұна, оңай қалай. Қалайды танышым ор ұсман, қоры сото сенші жетір бұру беш, қора рәңге 13 мінген. Үш қолдетті сәмішкәрі. Жетір бұру беш, жетір бұру беш, қора рәңге 13 мінген жетір бұру беш. Стоп, вот ана, легендарыны жентір ай дейтін балалардан не үш сөм шығатыген. О, шығырмам, кеттік санағыны. Қанша? 100 мың. Молодец. Ұстаймыз. Рахмет. Рахмет кетебі. Мархамет. Жораң тойында қанша шығады? 200. 200? Кет қане. Санаймыз ана. Оо! 100 долларға. Қане. 200. Молодец. Және кім? Аға, кешсіз. Ақшаны санады сұға. Бұл кім болады? Кеу. Кім? Кеу бала. Кеу бала?
Нөгіске прайз қой, ап қой оны, нөгіске қайта алмай қалар. Кім бар және? Бас мен айланаман дейтіндей. Абай. Абай. Кет қана, маэстро музыка Абай. Абай жан қайда екен? Абай қайда отырсаң? Ортаға да шығайық. Абай жан қайда екен? Ау, аға не болды? О! Әлхамдулиллах, әлхам. Сен мына қосқа ойнамасын. Сақал адам. Біз атағымадық па, ақсақал? Ассалаумалейкум, аға. Жораң тойында не істем шығады? Қанша шығарып отыр? Балалар, патолог 200 болды. 250. 250, кет қане. Отыз. А, круг. Қандай круг? Жантайдың кругы. Вот, ана, жантайдың кругы 300 мың сом. Бұл 100 мың берді 400 мың сом. Кім бар және? Патолог қояман деген кім бар? Кім бар жарылардан және ойнайтын? Дубайдан келген шөте бар ғой. Кім? Дубайдан келген шөте. Дубайдан келген шөте. Қане? Кет қане. Енді Дубайдан келгеннен кейін доллармен есепласатын жар, иә? Доллардың курсы азыр менімше 1 миллион 270 мың сом. Опа! Шөте ойнап шығамыз қане. Ойна қанша ақша шығар? Жораң тойында қанша? Беремін. Береді әзір, шығарбасын енді. Қанша? Білмеймін көр. 100 мың сом. Дубайдан келгеннен кейін сомға мастер жіберген ғой. Шөте, ойнаймыз ғой. Негіз, расатыңыз ғой, шөте деген бір тілігі не? Рыставлет. Да, конечно, Рыставлет. Так, 1, 2, 3, және 1 жораң. Кім бар? Ақылбек. Ақылбек, е! Әй, рахмет. Ақылбек, жұмысы не зат? Қасап. Қасап, ол мұны. Қасаплардан не үстем шығады? 300. Е, 300 мың сом, кет қане. Стоп, клик. Стоп, клик ба? Көшті клікпен сеп отыз ба? Біздерден ағанда нақпен аласыз қосылар? Пластик істемейді тұрды деп. 300 пластик ба? Пластик бар. Болды, пластик бар, главный 300 мың сом. Рахмет. Және кім бар? Дайы жұрты Асадбек. Дайы жұрты Асадбек қаяқта. Дайы жұрты. Асад, Асад. Асад, Асад. Оп, оп, болды, рахмет. Қандай машын? Малибу 2. Малибу 2. Асат, не үстем шығады бүгін? Қалтамда барым беремен. Барым беремен. Қане, барын көрейік қане. О, мынау Малибу айнитыларын не үстем шығарады екен қане? 60 мың бар екен. 60 мың. 60 мың болады енді Малибуң. Бензин бұл емес па? Бензин. Малибу, метан ба, я газ ба? Бензин. Бензин. Дұрыс қой, 60 мың сом дейді. Рахмет. Рахмет. Біздер сондай ақша жинап отырмыз қазір, не? Пока, рахмет. Ойнаймыз ба? Ойнаймыз. Болды, тұрамыз. Так, келін сіз бетіне және екі подружка. Кім? Айсәнем. Айсәнем. Қайсысы? Класс, группа? Сіңлім. Кім? Сіңлісі Айсәнем ғана. Айсәнем, құлақ сал менің ақыма. Ақ ұранам сен түскенде ядым ау, ядым ау.
Қане? Бүгін тойға айтылды ма негізі сіңілісі? Келді ма? Қане? Қане? Хазыр, хазыр. Патолог ба? Патолог 300 ба батыр? Неші сом? 2 миллион 320 мың. Я, ол, кім? Я, ай, ай, ол, спискің ақшасы кейінен қырылып атырамсы. Я, ол, сен неғыла бір. 2 миллион 300 алып боп, ой, бол. Қой, өйтпен, ай, өйтпен өйтіп. Қане, сіңлісі келді ма? Келеміз қане, ай сенем. Сіңлісі, ойнаймай түр. Ассаламу алейкум. Қалай сөз ба? Так, және кім бар? Дефон. Кім? Дефон. Дефон. Ай-ай-ай-ай, девушка. Папалям, папалям, синий трак. Вот, мобилы ғырып. Келеміз. Так, жан келді, санаймыз, неші сон болды? Общий сумма, неші сон болды? Кеттік, мая сұра музыка, неші сон болған көреміз ғана. Неші сон? 720 мың. Кім? 720 мың. 800-ге толтырайық ба? Я, бастайық ба? Бастаймыз да. Хаваға? Е, қақтан білейм мен. Ақша беретін жармады бәм о. Тәк, бір... Қой, аға, қой. Кімнің атынан? Кімнің атынан? Ажағасы Жиенғали. Ажағасы Жиенғалидің атынан 200 мың сом. Қанша болды? 920. 920 мың. Енді әстен сен Роял ресторанның администраторына барып есеп ласып қайта бересің. Бұл ешкім не қылмайды. Ау, е? 1 миллион. 1 миллион пол. Рахмет ағайлар. 1 миллион пол. Бірінші орынға не үстем қоямыз? Бірінші орынға 300. Қол? Мынау, мынау сразы қалтаға басылды. 300-ден басылды жүрді. 300-ден. Я, бірінші орынға не үшсім? Бірінші орынға. Дайын шақыр мен. Ау, ұжы пара басланды да. Дайыны шақыр. Кім? Дайысы Мансур. Дайысы Мансур қайда қане? Маэстро музыка. Дайыр. Мансур, Мансур. Дайыр, дайыр. Мансур ағы. Рахмет, рахмет. Әмен зұлды. Пластик емес бәйді өр? 100 доллар дайысы! Молодец. Ай, тап өзің ұтатындай болып өйді. Дайысы Мансураға рахмет. Атынан 100 доллар. Молодец, рахмет. Енді нандай қылай. Бірінші орынға 100 доллар қайық. Дұрыс емес бе? Дұрыс емес бе? Бірінші орынға 100 доллар, екінші орынға неші сом? Екінші орынға 600. 600. Давай, нандай қылайық. Екінші орынға 600, үшінші орынға қалған көре береміз. Дұрыс емес пе? Дұрыс. Кеттік қане, ортаны ашайық енді. Енді қызық болайын деп тұр азыр. Енді қызық болайын деп тұр. 100 доллар. 100 доллар. Отылып қамаң. Красавицалар 100 доллар. Келеміз қане, ортамызда шәкке. Әмме отыртты ғо. Келеміз қане. Қызлар, келейік бер маң. Қатар мен қатар, тұр болайық жігітлер. Қатар, мынау менгі, мынау менгі дегендей. Келіп тұр боламыз. Тәк бірінші жұбылық. Яқ, мына шеттен басылайық. Келеміз қане, Асатбек ба? Асатбек, қандай қосық? Зарубежный. Зарубежный, қандай қосық? Парқы жоқ. Парқы жоқ. Кеттік қане. Самый настоящий уровень, с ума сводящий. Опа! Знаешь, дальше он решает все. Окей. Как у сел городского типа это месть. Я моя Азия качает мир, работает рассказ. Нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, Маскелан? Здесь жила, а? Узнать, кто такое чина. Даже капучино пахнет как мужчина. Стоп. Даже стоп. Все, белинг, тауэрма? Я? Деп, матут ларгался, ба, деп, не? Әсен бір тікейіп ойнайық, давай тікейіп. Кеттік қана, үш секунд уақыты. Мая сұра. Стоп.
Рахмет. Рахмет. Ага, кім жақсы ойнады? Қыз ойнады. Қыз ойнады, а? Уже таныс білесіз ба? Так, ашпа. Не сонша камера бар ғой. Кім? Асатбек. Асатбек. Болады. Кім? Анажан, өзіңіз айтыңыз, кім жақсы ойнады? Қыз ойнады. Қыз ойнады. Аха. Так, кім жақсы ойнады? Асатбек. Кім жақсы ойнады? Қыз. Ау. Only you. Бұл жерде қазір патриот болайын деп тұр. Кім жақсы ойнады? Асатбек. Кім? Қыз. Әне. Енесі қайда? Келіні күйеу балаң айтқанына қосылмай отыр. Енесі қайда? Осы жерде болса ортаға шықсын. Енесі, сіздің келініңіз балаңыздың айтқанына қосылмай отыр. Шаңарақ. Енді дұрыс қой, енді нете алмайды ғой, енді оның ампадыр шықса. Так, Асатбекке шапалақ бар ма? Астен, ана дауысам керек. Келініміздің падыршысына шапалақ. Сұрау. Қай жақ позитив? Тота. Асатқа шапалақ қайда? Ай, Астен, мына мен басып кетейін деп едім. Так, келіннің падыршысы. Рахмет. Рахмет. Екеуіңіздікі де бірдей. Рахмет. Сауға керек па? Честно болсын, честно. Честно? Ой, яқсы кеттік қана. Келеміз қана. Келейік. Келе қайсысы? Кім, кім наған? Қандай қосық? Сарубежі. Даканса. Даканса. Қандай қосық? Кете береді. Кеттік, маэстро музыка. What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get kick kick. Әй, әй, әй! Мен оны итеріп шығар деп атырған жоқпын. Ойыныңызбен таң қалдым деп отырмын, иә? Болады, екеуі де нормально ойнады деген үміттемін мен, не? Так, бірінші болып келеміз. Келеміз. Мама, мынау. Но не жеп өсіп отырсаң, брат, дейді ғой жаңа. Қандай қосық? Парқы жоқ. Парқы жоқ. Парқы жоқ. Кеттік. Кеттік. Маэстро музыка. Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талса да, жолқынып бір билейік шаң шығарып ортаға. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолым талса да, жолқынып бір билейік шаң шығарып ортаға. Стоп. Бір бұғадай болып қуын жүрсен қо артында астында. Қорытып алдың қо. Шкебиді доп, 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 ес, ес. Әй, Рағым, елі ертеген саған, я? Болады. Пака. Шегіт бет, жақсы ойнаған шығар деген тілекте мен. Келеміз ғана. Ақсақал келеміз. Ақсақал келейік. Келеміз ғана. Келеміз. Так, қандай қосық? Сарубежный. Ақсақал қандай қосық? Қыздың жеңі жоз. Тамада, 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 тамада. Ай, қыздан жол, тамада. Қыздан толды не да? Қыздың жол жеңішке. Ей, сөйтіп айтса, ақтан білейін мен. Протез кетіп қалды ма демем ғой жаңағы. Кеттік, маэстро музыка, кет қана. Дос, о, дос, әкесі, дос.
айырдым. Молодец, красавчик, бимбенден айырдым. Шыркын, манау, хуаныш тойындым. Құтоқтауға келіп тұрған түрі. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларымда бар. Бақтым еттеген бірлім. We can lay. Maybe I don't care what they say. I know you want me, you know I want you, want you. Stop. Mama, не болды сізге? Қандай қосық негізі? Арабша ма? Ләзгі ма? Қандай? Парқы жоқ. Парқы жоқ па? Қандай қосық ең кеңісі? Әй, $100 алайық, ау. Қандай қосық? Дана осың ғой. Қандай? Зарубежный, кеттік Айдарға, кеттік қане. صاحبي كلمني وقال لي نزلي رايحين نسهر رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش اشرب ما طلعش عصير انا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 Дурдана, Дурдана, келеміз қане ортамызға. Дурдан, Дурдан, Дурдан. Стоп, стоп. Шықпай мәнде батыр, кім бар? Ұлдаулет. Ұлдаулет, қайсысы, келеміз. Мағам, сіздің ойнаған страшный ғо? Ойнамастан көрініп тұрды да уже. Так, отамыз қо? Еплейміз. Еплейсіз ба? Келеміз қане. Дубайдан келген ағамыз. Кім, кіммен ойнайсың? Ойнайды. Но жатып ойнай ма? Мұнмен ұтылдыс ба демек? Көр бір кәлі. Шөтемен ба? Кім бар? Екінші орынға сыразы. Кім бар? Қой, бір. Ой, бір. Кім бар? Мына кешсек, мына төртеуі кірсем қара көйлек киіп алып келеміз қана. Келеміз. Ал сіз нормально ойнап тұрсыз да? Так, қандай қосық? Шөте өзіңнен сұрайын енді. Қарғы жоқ па? Кет қана, маэстро музыка. Hearing it soldier, cause this is Africa. Tami Amina, waka waka, Tami Amina. Hot ya deki, fuck back, fuck back, jara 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 Әмір. Әмір, келеміз ортамызға. Әмір. Келеміз қане. Яқсы, ойнамай келе бер сен. Сен машинаң бар ғой, сен басын істеме. Келеміз қане. Мен мынау жерде мен шер енді. Ойнап көрме, қазір ойнап көресің. Әмір, қандай қосық? Парқы жоқ. Қандай қосық? Парқы жоқ. Турецкий. Кет қане, маэстро мұз. Яқ, бірінші Турецкий, одан кейін Зарубежный. Келістік қой? Болды, кеттік қане, маэстро. Колесо. Да-да! Да-да! Кет! Амир! Опа!
Tom terebini abı. Hey Amir. He? Hau ay jerde iş çıktın jerden gördük sıraza. Aslen. Hani. İskele. Voy voy mono. Parfümün iş çıktı o deydi o zaman. Tak. Amirge şapalak varma. Yes, zor oynadın. Zor oynadın. Tak kim edi? Atınız kim? Ulday. Kim? Ulday. Ulday'a şapalak varma. Bola tenge teng. Tak yen. Tenge teng o. Yak sen koy. Bir şapalak saldır bol. Bol da. Amirge şapalak kayda. Şaka bu. Bek ama. Ulday'a şapalak. Ha bola. Бұл ау ұттың ау. Бірді сыртқа шық түбіне жетті дейді жаңа. Так енді қыздарды қоймайық давай. Неше сомнан бөліп берейік қыздарға? 100 мың сомнан берейік. 5 қызға 200 мыңнан бере қояқ, я? Вообще. Оу, балаларға 100 доллар алып қойбат па содан кейін. Балаларға. Ау, ішіп. Вай, вай, мыналар не? Кеттік давай. Кеттік 100 мыңнан бол шығарамыз, 500 мың сом бұл. Сараймыз. Ау. Незат. Ақша берейін деп тұрсыз ба? Иә, жетеді ғой бұл. Так, 100 мыңнан санаймыз қана кет. Балалар қаламыз одан кейін, балалар. 100-ден. Рахмет, рахмет. Мұшы ойнады сінегіз. Қыздардың подаркасы әділіне. Рахмет. Кейін кейін шыққан. Вот ане. Рахмет. Ау? Ау? Мынау. Рахмет. Рахмет қыздар, рахмет. Ал енді балалар қалдық, өздеріміз қалдық. Дұрыс емес па? Жораң тойы ма? Жораң той. Кеттік қане. Келеміз қане. Так енді балалар мен балаларды жарыстырайық десек, ол онша қызық болмай, я қызық бола ма екен. Так 100 долларды кім алады? Парт. Яқ, білемен ғой сен алатын. Пар-пар болып аламыз қане. Пар-пар, мынау менің парым, мынау менің парым дегендей. Кім? Ашпа жеңгелер ма? Кім бар? Тай жұрттан. Гүлназ қайсы? Кім ол? Ашпа жеңге, келеміз қана, Гүлназ. Рахмет. Так, және кім? Ирада. Иралы? Ирада. Ирада. Кеттік маэстро музыка. Рахмет. Кім және? Ақтаудан Ашпа. Кім Ақтаудан Ашпамыз кім? Атын айта алмайсыз ба? Қайын жұртыма келеміз қане. Маэстро музыка. Рахмет. Бе, Мұрсықой ғой. Жеңіске да. Бұл неғып жүрді деймін да. Мұрсықой, баяқта. Келеміз Ашпалар, келемік. Қана, келек, келек. Так, ең кейінгі шарт. Ойынмен таң қалдырамыз Ашпа жеңгелер. Келістік қой. Ойынменен. Ойын алмаған адам шығарып жіберемін. Қандай қосық? Парқы жоқ. Парқы жоқ. Шөте. Кеш. Ашпамызға шапалақ! Ау, Ашпамыз сұлып қалды онда. Ашпамызға шапалақ бар ма? Шөтеге шапалақ! Болады. Болады. Рахмет, келеміз Ашпа. Келеміз. Кім келек? Асатбек.
Қандай қосық? Индийский. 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 Яқ деп атыр ол. Ол ойын жүгіре алмайды. Қандай қосық? Зарубежный ләзгі, қарызымша ләзгі. Зарубежный. Зарубежный. Кет қане, маэстро музыка. Бір қосық тек болған. Стоп. Ай, ай. Ай, қой. Егер ұсыны ұтсаң, пеналда қаласаң. Индийский. Китхане, маэстро музыка. Индийский. Мехди лага ке ракна, доли сажа ке ракна. Мехди лага ке ракна, доли сажа ке ракна. Лене туже о гори, аенге тере сажна. Мехди лага ке ракна, доли сажа ке ракна. Стоп, рахмет. Рахмет. Көріп атыпсың ойын. Кеш өзің. Өзің кеш қане. Келеміз қане, ашпа. Қазақстаннан келген ба? Так қандай қосық? Қазақша. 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 Қалеген. Кет қане. Опа! Қайтта келіп дейсіңде Далбасында бүлдірген Керіп берсем жейсіңде 18-20 қайтта келіп дейсіңде Әр жаның күләйді Баяғдай күн қайда Өстіп-өстіп ән салсам Көңіліңе ұнайма Әр жаның күләйді Баяғдай күн қайда Өстіп-өстіп ән салсам Көңіліңе ұнайма Рахмет. Жігітлерге бір қол шапалақ ұрайық ағайлар. Вот, рахмет. Ашпа жеңгелеріне бір шапалақ. Келеміз енді. Ойының шарты. Ау, а сен, ау, төртеуіңіз отырмап. Басқа адам жоқ шығар. Низат, бір рет не қыл? Бір не қылайын мұны? Дауыс берсін. Дауыс. Яқ, общий айтып отырмын мен. Ай, отыр. Ал, күйеу балаң жорасы кім ба? Енді бәққа берейін ба? Болды ал. Ашпасы шапала қайда? Ане саған, не керегі бар еді саған? Индийский ашыға ойнайма. Яқ, индийский болды ғой жаңа. Кет қал, индийский. Егер ойналмасын шық бетесең, кет қане. Рахмет, арғай ойын. Молодец, басым аман болсын. Ал, жігітке шапалақ бар ма? Асен. Ана, іштен алды сұқып ол дейді бұлай, не? Ал, ашпамызға шапалақ. Е, бердім ғо. Ал, жігітті жүр. Ой, ой, мұна патрат болайын деп тұрал. Мұна $100 патрат болайын деп тұрал. Шартты өзгертеміз. Ау, кредит төлеу керек ме? Аба, кредит төлеу керек. 300 мың сом ортадасын және кредит төлеу керек. Вай, вай. Келеміз қана, келеміз. Ашпа жеңгелер, келеміз. Хәме күрік, келеміз. Келеміз, Ферман. Так, ойында өзгерттіреміз. Шарт. Хәмеміз қосылып ойнаймыз. Мен 3 адам десем, 3 адам күрік болып қаламыз. 4 адам десем, 4 адам. Келістік қой. Ең ақырында қалған адам $100 алады.
Келістік қо? Ашпа жеңгелер келеміз қане. Жаң, үшеу еді қо мұнау. Үшеу еді қо, келек қане, қосыламыз. Қосылып ойнаймыз, мен екі адам десем екі адам, үш адам десем үш адам құшалып сай. Келістік қо? Кеттік маэстро музыка. Опа! Osmanda kuşlar üçgende salınıp gelgen Üşev, stop! Üşev, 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 özü üşev o. Özü, özü üşev mi sıkı özü? Onuş ama, özü üşev mi sıkı? Uy bir yalı, asteyin ana ültürü bularsan. Kurdu sıkı, kurdu sıkı oyun şartın ya. Ketik maestro müzika. Тю-тю. Мама. Мама, пока, пока. Көрдіңіз ғой, я? Кім-кім астен шығып атыр. Кеттік маэстро музыка. Жібереміз қана. Бесеу, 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 бесеу. Кім? Кім? Ай, астен. Ас, кім дейтер? Ай. Hay mana töbe hay hay özü hawk hobbe o oy vay mana nesi mana sonca aşbalarımız tur mınaqta bir birimen quşaqlaşıp ölüp baradılar rahmet bula bula ölümçü sonday bilemen qo men bular rahmet rahmet главный kredit tölew kerek toda hey kredit tölew kerek pa awa bolgana bolgu de ketik maestro musika yeke kim bala I'm losing it Шу, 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 шу. Ана, ай, ай. Рахмет. Я, болды, болды. Жібер. Сен, сен, ай, отыр, отыр. А, мынау. Ай, ана. Ау, я. Я, ойындағы адам, ойын. Мархамат мен кейінгі. Бір мәрте ал, ең кейін бір мәрте. Кеттік маэстро музыка. Стоп, үшеу, үшеу. Рахмет ана. Яқ ол, неше? Не қылайын енді? Вот, честный, неше адам азыр? Яқ, ой, ой, мынам. Жаңа берді өзің басқара қойсын мыналар жағамын алайын деп тұрды ғой мыналар өзіне болды онда қарама қарсы тұрамыз келеміз жігіттер ойынның шартын өткереміз ойынның шартын өткереміз бір бірімізге қарама қарсы пар тауып аламыз пар кіммен хәмме бір бірімізбен ба кеттік қане ашамыз бірінші жұпылық балалармен балалар батыл болайын деген қандай кетті иә кеттік кіммен жарсасаң любой любой кеттік қане кеттік так келген меймандар тек кім жақсы ойнады келістік қой соған шапалақ ұрамыз жора жолдас ашпа жеңгелер болсу жоқ келістік қой иә келеміз қана келеміз отырсаң ғой сен отыра берсейші так маэстро музыка қандай қосық любой кеттік қана маэстро музыка Стоп, мынандай болып патырат болайын деп тұр азыр не иә дұрыс емес пе анажан дұрыс көріп отырсыз ба ауа яқшы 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 білемен ғой сразу ұрысып басылады мыналар бір ұрысып жатыр шартты өзгертейік келіңізші жігітлер келіңізші парменен парменен істесек келістік па иә үстелшік үстелшік давай үстелшік үстелшік давай кел кеттік қане ау аға әзір әзір үстелшік келіңізші қане төрт үстелшік шығарайық төрт үстелшік төрт үстелшік яқ өзі бесеу ғой мынаны аш кеттік айланып отырамыз ең соңғы ұтқан адам $100 алады келістік қой келістік қой үстелшікті ұстап жоқ мынандай деп болды кеттік айланамыз қане It's my life. Oh, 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 o
Отыр! Ай, мана! Ай, мана! Ай, мана! Ай! Енді бұған ұлан, енді не қылайық, тұр келемсі енді. Енді не қылайым мен? Енді төбелестірмей жарман ордады. Ауа, сол. Тұрамыз қане, тұрамыз. Ілтымас, итермейік, яқшы ма? Итермейік. Итермейміз, кеттік қане, мая сұрамыз. Зәтілдем аямадам. Шаштары үрбейіп, белді арбайып, көйлеге тұртыйып, бұрса да ұялмай. Көздері тұңғойып, қарады жымайып, тамырын тартылып, барады ойбай-ай. Кеңірді көртеніп, көздері бөлен. Отырамыз қане, отырамыз. Вот, анем. Енді өп, вот, анем. Рахмет. Мына денесімен любой адам шығарады мынау. Мынаған кәп жоқ. Ал Азай батырымыз келісті итеру. Я ұсы кетті, ең кейін соңғысы. I am a disco dancer. Отырма. Уже тәрі. Ау, давай, кет қане. Музика. I am a disco dancer. I am a disco dancer. Стоп! Рахмет. Вот, ане. Ане, тұргелек енді. Мына үстіл шығам, ресторант кінау. Ауа, яқ, ұсы, ең кейінгісі. Бір үстіл шық қалды. Міне, айланамыз. Отырған адам, $100. $100 бүгін кім алады? Жорасы ма? Әлде жорасы ма? Тұр. Айланың ұлтымас. Келсі ғой. Айланамыз. Кеттік маэстро музыка. 3 секундта. Стоп! Ай, мұрау. Әсен. От, ане. Болды, рахмет. Я, болды. Стоп. Яқ, мынау неше күрік негіз? Ке, кім бар мемен жығатын дейді да сұразын, е? Тот бір. Ақша керек емес бізге, не? Просто анау сұранап кетіп, солай отырмады. Бұл қайтан ойлады. Ананың бар ма, класы 100 кіла. Мен 85 кіла. Бас қызат. Рахмет. Болды, стоп. Арман қонағыңыз ұяға қонса. Болды, яқсы. Вай, мыналар не? Кеш, аға. Жіберсе көрек, ой. Ойын баса. Маэстро музыка, жіберет. Стоп. Незат дейді, қандай қылайық? Бөліп берейік ба? Бөлік берек па? Досылық қазір дұрыс емес па? Досылық емес па? Екі жаған дос, ақша айырмай қойсын досықты. Давай, сол дұрыс. Маған ақша керек емес, жораны құрай керек. Болды. Нандай қылайық онда. Ақшаны шығарамыз. Мына екеу қырылып. Ау, мына мен ақшаны абалайын нан. Болды. Бауыр деген бір әлем ауыл бөлек. О, тәне. Бауырларсыз жүгінде ауыр. Рахмет. Ау, мынау. Болды, рахмет. Екі жораға да шапала құрып қояқ. Бөлісіп аламыз, яқшы ма? Менің досым, мен әрке жақтаған. Рахмет. Менің досым, мен өзіңмен. Рахмет. Мынан бір тезірек имам жақырың бізді, ала сала жіберсін, яқшы ма? Марқамат, келін кеу, келеміз. Жақсы көрет ол сені. Бағаласын кіңімінді сен. Әк, жора жолдасылары үш жерде тұрамыз. Келеміз қане, жора жолдасылары келейік қане. Берман қарай, мониторға қараймыз қане. Бүгін жасыларымыздың love story-ы бар екен ағайлар.
Әммеміз экранға назар аударамыз, жасларымыздың Love Story-сын тамашалаймыз ағайынды. Ашып берек, әлтімас меймалар, ортаны ашып берек, ортамызда келін кеу, бәлесін тамашалаймыз ағайлар. Келеміз ғана. Ортамызға барайық, үш жерде тұрайық. Келген меймаларға ағайын туысы араларға жақсы бір тілегіңіз. Ассаламу алейкум, келіп отқан қонақлар. Жүрі жолдаслар, ағайын туысқалар. Классаслар, жоралар, ранун, ағайын туысқалары. Мен ағайын туысқаларым кеп отырғаныңызға көп-көп рахмет. Дай жүрдім. Мына жақта кеп отырған общий қонақларға рахмет. Не деймін сол? Мен үйіне барсақ жақсы не тойларға барайық. Рахмет. Қол шапалақлар ағайлар. Отанай. Марқамат бүгінгі тойымыздың маликасына жақсы бір тілек естеміз.
Мархамат, микрофон сізге беремін, келген меймандарға, досыраларға жақсы бір тілегіңіз. Рахмет. Хам менің үйінде сындай жақсы күндер көп болсын, тойлар көп болсын. Сындай тойларды өткізіп беріп атқан ата-анамызға, ата-енеме рахмет. Сол. Рахмет, қол шапалақтар ағайлар. Мен де өзім нөбетін атан бақытлы мен бақытлы болын. Қаралпаққа кіріп келген уақытта шылпықтай болып, биікті шаңырақтардан көріне берің. Мархамат ортамызда келеңкеу Валис болады ағайлар. Ортамызда келеңкеу Валис ағайлары. Мая сұра музыка. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I am. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it. Darling, you look perfect. Anyone I know, she shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so жасларымызға қол шапалақ қошеметтер керек айсы. Жангелдінің ағасы Жиенғали ағамыздың құрметіне. Атабек. Жаутаңдаған баладай, жалындаған жанарай, жүрегімді кеттің жара. Сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағанай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Тамаша, бүгін менің көңіл күйім тамаша, тор бойыңа сенің бейін жараса. Кел билейік оңаша. Бүгін менің көңіл күйім әй, тамаша. Той қызметіңізде бүгін тойда DJ
Гриша. Открывай двери без ключа. Налетели как саранча. Стал богаче даже богача. Раскидался как Джеки Чан. Такой красавчик, кто-то такой молодец. Мужиком должен стать мальчик, мужиком станет отец. Ну такой ути-пути, а ты чё ли болец? Ладно, тогда мы не будем, вижу, ты тоже самец. Жангелдинің отырсақласы жорасы Аббас. Меня просят на махарный пару. Жоралары Қалбай Абдрашид тойымызбен құлайды. Жангелдінің отырсақлас жорасы Аббас тойыңызбен құлайды. Жорасы Қалбай Абдрашид тойыңызбен құлайды. Жангелдінің жорлары Абай, Берік, Әмір, Димок, Асат тойыңызбен құлайды. Абай, Берік, Әмір, Димок, Асат ешамыз. Диджей Миша! Bring that ass back like a boom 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 boom. Жангелдінің кәсіптестері Азиза коллектив тойыңызбен құттықтайды. Жангелдінің бәрше шөре жолдастарының құрметіне Азиза коллектив
жігітлер ұшамыз. Настоящий уровень, с ума сводящий, слабых трач, дальше он уезжает все. Okay. Мы сел городского типа, это месть, я моя Азия, обитает мир, как отбирает разгаз, нас было трое, любое, под силу. Как тебе такое, маскила, пережила, узнать, кто такое, чида, Тоже капучино, пахнет как мужчина, тоже Аль Пачино, хочет быть как кино. Азиза коллектив, Жангелдінің жора жолда сар ешамыз, молодцы. Пахнет как мужчина. На красном шапане круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Синдерхана, тандырыл маған дарыңыздан. Синдерхана, тандырыл маған дарыңыздан. Синдерхана, тандырыл маған. Watch it tickle on me. Bounce, watch it tickle on me. Street Brazil. Well, this here is gonna be called Calle Ocho. Que hola gata, que hola omega, and this how we gonna do it. Da! One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want you, want you. I know you want me, you know I want you, want you. I know you want me, you know I want you, want you. I know you want me. You're a good soldier. Choosing your battle, pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tamina, mina, sangalewa, cause this is Africa. Tamina, mina, eh, eh. This time for Africa. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina, sakalewa, anawa ah ah. Samina mina, eh eh, waka waka, eh eh. Samina mina, sakalewa. This time for Africa. I'm well on my journey, biggie biggie mama, one F to Z. Бақытлы жасларымыздың тойында бүгін тойда DJ Миша. Yeah.
bring the action. When you have this in the club, you're gonna turn the shit up. Can geldinin Can Jorası Asatbek. Kurdası Dilbuza. Asatbek'ten balası Alihan toyunuz ve kutlaydı. Toylar on bolsun. Asatbek Dilbuza Alihan. They're watching us. They're watching us. Everybody in the club. All eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. We saying oh, we oh, we oh, we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh. Now, rockin' with Will I Am in Britney, bitch. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Bring the action. Rock and roll, everybody, let's lose control. All the bottom, we let it go. Going fast, we ain't going slow. No, no, hey, yo. Hear the beat, now let's hit the flow. Drink it up and then drink some more. Light it up and let's let it blow. Blow, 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 blow. Hey, pull up, pull up. Sound of booms and the place I pull up. Sexy girl and me can't get low. Girl I go down by it, that's me low. I'm ready when me step in at the club. Select a tonic up in at the store. Music a booms and lyrics by the tons. And the high grade send from a low. Be tell them that you're with this. And in my best lyrics. Mash up the place but you are not for this. You're me now miss number one. He call them at this waistline, can't resist. We such out for this, and in my best lyrics. Mash up the place but you are not for this. You're me now miss number one. Mash up the place. Geldinin verşe şöre şolda sar akır burada sar ne hürmetine klaslas water swaklas şöre şolda sar yaşamız. Waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it! We will rock you. Rock you.
Bring that ass back like a boom boom. Bad like a boom boom. That ass bad like a boom. Toyxanamızın sıyla mimalları, Kiyuballarının hürmetine, Kiyuballara bir edip ayağımız soyunuz ve yaptılaydı. Kiyuballara bir edip ayağımızın hürmetine. Hıney yaşamız. Şanırak'tan Kiyuballara bir edip ayağımızın hürmetine malatsı. Verdi bayağımızın hürmetini yaşamız. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного царь. Халли, Холливуд отдыхает просто. Когда мы гуляем, то гуляем жестко. Мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак. Остановиться никак. Я ваш гик кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой вдыхали. Kiyuballara verdi bayağımızın hürmetine. Elmir apamızın kiyuballası, Kuanış ağamız, Sidora apamızın hürmetine. Hey yaşamız. Maria, 너가 듣고 싶은 말 하고 싶은 게 난데 Maria. Damn girl, you so fucking sexy. Yeah.
Shaco. I'm a matto fatto gentleman. I'm a matto fatto gentleman. I'm a matto fatto gentleman. What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, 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 hump. What you gonna do with all that junk inside that trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, my hump, my hump, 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 hump. Rafamızın kıyı balası Juan Şakamız, Sitora Şengemizin hürmeti yaşamız. Ah, hey yoş! Mane kupe, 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 kupe. 0 to 100, and they go 0 to 100. Charlie, let me tell you something. When I jump on a drum thing, when the floor get the jumping, when the track get the pumping, can they mess up your country? And the MC hammer hammer, film this for your camera camera. Alabama, okay. Elmir apamızın kıyı balası Kuanış Sitora toyunuz ben kutlaydı. Nasty. Thank you.
20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire, yeah, to hit you motherfuckers up. And this is why, this is why, this is why I'm hot. So much ass, oh my god, I feel like an astronaut. Hey yo, party right here, you gon' dance or what? Hey yo, Mr. DJ, turn it up. Don't this shit make a nigga wanna. Don't this shit make a nigga Шептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Меня зовут Бигзат, но все зовут меня. Шептала пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдахар. Я не сундуклад, но меня все знают как. Рахмет, айзер. Суның менен бүгінгі тойымыздың сасы өбетін жұмақлаймыз. Келесі тойылып, әзімелерде көріскенше. Қош сау, саламат болың әзір. Келін кеулерімізді тойдың басында қалай күтіп алсақ, жора жолдастары, құрбы-құрбастары,
Koşamet menin, saz sohbetler menin, paddeşki verip joranızga şafalaklar menin, ak otav törüne şarkı salamız. Baktılı şasayımızga Grand Hall restoran administrasiyası atınan bir ömürlük baktıyımız. Jora jolda sarı, ol şafalak koşametler menin. Baktılı şasayımızda ak otav törlerine şarkı salamız. Toylar toylar olasın, Kozlubat'tan Jasar baktı olsun. Grand Hall restoranı Şemet Atnan. Baktlı Jasar'ımızga bir ömürlük baktlıyımız. Şürek törlerinizden muhabbat ışıkları terk etmesin. Müldür Karakas, sen özlep jürdüm ajalar. Yendi taptım ba degende, ketpe jürekti jaralar. Süyümen seni her dayım, süygenin tek men bolayım. Бақытлы қылсам өзіңді, жоқ менің басқа арманы. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін, бақыттан жайнаймыз бүгін. Біз бүгін, сені сүйемей.